Tihamu hahaduli dong at na zalon nami ma tortorta. Bauli ate. Tihamu permusik ngami. Ana nang manortor mahami na mardong at na ko parinot po nami guru nang gulani. Adorak so huzalo hami tortor rami. Alu damang majo. Tu amat na martua de bata si topa na sanado. Mauli ate palabok puso. Alu damang muse. Tu sahalan niya mataraza. Inatta sori pada nahumaliang nahumalohon. Turaza panuturi. Asang giat dituturi jala diajari. Ulahotta di bagasat sadarion. Mauli ate palabok puso paragot sinami. Pasahat damang matuha sahatan na asa sahat na uli. Sahat na denggad di sudego paran ni natuay-tuay. Saksoni nang dihitaot sa luhut na. Mauli ate asanok 10 bari 12 nang manortor mahami na mardong at sena bay damang dihami godang mula-mula laos padu mudamak tu godak sopa. Mauli ate asal liat ni panggabi liat ni parhurasan di bawah ni hasuhutun saksoni nang di daud salu na bay damang di aming godang mga liat laos padu damang tu godak si bane-bane.
เ
dia mo pargot sinami nuaik be hahaduli dongat saina kepasahat tame matuamu salohamu ma kodak tak. Jadi mana tema tutu tado tomat tanah mertua debata mengatung denggak kita tutu marsia rupa-rupan imana hita oparan nuputa boru nenggolon